Federasaun Motorsiklizmu Timor-Leste sei realiza eventu road race hodi komemora loron FALINTIL ba dala 48 iha tinan ne'e. Liuhusi konferénsia imprensa, komisaun organizadora ba eventu road race, tersa-feira, loron 15 fulan Agostu tinan 2023, iha salaun Haksolok Balide, Dili. Vise-Prezidente Federasaun Motorsiklizmu Timor-Leste, Helder Vieira informa, eventu road race sei realiza durante loron tolu, iha loron 18 to'o 19, no loron 20 iha fulan ne'e, iha lokál Tasi Tolu, Dili, iha ámbitu komemora loron FALINTIL ba dala 48, ne'ebé monu iha loron 20 fulan Agostu kada tinan. Liuhusi média, hakarak hasai ba públiku tomak katak, iha loron sesta, sábadu, domingu, dia 8, dia 9, dia 20 de agosto, bele bá haree direta iha Tasi Tolu, ba ita-boot sira hotu nia atensaun, atu bele. Kona-ba team sira-ne'e mak rejistu ona, team iha rai-laran kuaze rejistu kedas ona. Team barak, kuaze iha Timor agora rejistu ba road race ne'e, kuaze 20 tal. Seidauk inklui team hotu sira-ne'e mak agora partisipa iha Indonézia. Seidauk tama hotu, mas iha team lima ka neen to'o ona iha Timor. Ba kampu, agora daudaun, kondisaun safety hotu ona, tanba iha ne'ebá, iha lintasan, prepara ona iha roda, iha lintasan, to'o hari H, ami sei monta tan pagar brachiale, para hodi tau seguru ba haree-na'in sira. Apoiu eventu ne'e, ami hetan direta husi, tulun husi Ministériu Desportu, Juventude, Arte no Kultura, no mós sponsor utama, hanesan Pertamina Internasionál, ho kompañia terseiru, por ezemplu, ita sponsor haree iha foto, iha sponsor ki'ik balu tan, mas ne'e mak servisu ba komisaun organizadora. Prémiu, husi totál klase ne'ebé maka ami lombakan, hamutuk, totál hamutuk 21 kelas. 21 kelas ne'e sei foti husi primeiru lugár to'o kintu lugár. Signifika. Reportajen Novai Magno, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.